Beli. Nah, yang udah di penggorengan lah, udah matang. Ah. Umpan ikan dulu. Ini apa sih lagi? Ya. Ini mah keripik, bukan umpan ikan. Sorry nih ikan. Gua yang makan. Hah, ayam keripik sore-sore. Ini namanya keripik second. Kenapa dibilang second? Karena tinggal resesnya doang. Kalau masih banyak, dia baru sama keripik baru. Second, bukan sembarang second. Bukan mantut sih. Ayo ah. Gurih. Ntar bos, saya balik lagi ya. Bang, Eh, bang. Rumahnya ganti ini ya. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Abang rumah ganti. Kayak nanti, Jangan. gua di halaman. Oh iya. Di sini sembari niat ikan. Itu umpannya umpan siapa tuh? Umpan gua. Abang segede gitu kalau makan. Kagak, soang ini tadi gua ambil umpan ikan. Nyampe sini, Hah? Keripik gua lihat. Keripik sama kerupuk ini. Enggak, emang abang aja pelit sama ikan. Ikan pada gereng-gereng banget, yang punya gemuk banget. Tuh, lu mesti ngedek sih. Ini kayaknya mah ikan yang panen orang, bukan orang ikan. Emang kalau gua lapar gua ambil, gua goreng. Eh, ini dari mana ini? Saya bisa lagi. Saya bisa lagi. Hah? Bisa? Muat ya. Waduh. Wah, lu bener-bener nih. Itu lu digodain? Bukan main. Lu tapi kegoda kagak? Goda. Ya ilah ilah, macem-macem banget lu. Dikit. Ya, Eh, itu. Abang tahu nggak ini ya prinsip ekonomi? Ya, Pertahankan pusat, perbanyak cabang. Kalau orang sukses begitu, bang. Lah, kayak kalau saya mau joki orang-orang sukses juga. Wah, ngaco juga lu. Pertahankan pusat, perbanyak cabang. Cabang. Ya bener sih, cuman kalau yang perbanyak cabang, lu kan jadinya setia kalau begitu. Iya. Setiap tikungan ada. Tuh, ngaco juga. Tapi enak, bang, kayaknya kayak gitu kita. Sekarang di jalan nih. Iya. Saya mau jalan kemana gitu. Set, saya lapar gitu. Saya pulang. Iya, bener juga ya. Ke jalan lagi, soal lagi, saya pulang lagi. Ya, tapi yang begitu, tapi zaman sekarang mah lain sih. Dulu mah kita yang godain gitu, kalau ada yang lewat gitu kan. Ya. Cakep ya kan? Gitu ya kan? Sekarang mah Terbalik. Begini doang nih. Iya. Begini doang, saya duit banyak. Emang catatan mulu tuh. Iya. Lu duit orang. Nah, tapi kalau percaya sih gua kalau lu digodain mah. Oh. Muka lu rada mendukung. Kalau gua nggak mungkin digodain, yang ada gua lihat pada masuk. Kenapa? Saking debt collector gua. Muka gua perang begini. Iya, beda dulu. Dulu kita yang godain. Iya. Pasang di sana ada noh, kita yang nyamperin. Iya. Sekarang mah kita jalan dikit, dia yang godain. Ah, bang. Iya, sekarang nggak boleh gitu, tapi lu kalau mau mah kacau juga lu. Tapi lu mau Nggak, mau. nggak, saya nggak. Kenapa kamu? Setia saya. Saya atu gak habis, bang. Iya. Masalahnya kalau misalkan ya yang satu nih, saya misalkan ngomong bini, Iya. eh, lu mau nggak kalau kira-kiranya lu punya adik lagi? Atau enggak muda cuman tua? Kapan, bang? Ya. Kamu mau kawin lagi? Misalnya kayak gitu. Iya. Kalau bini saya nanyain lagi, emang kurang saya apa? Juga ya. Misal, emang masakan saya kurang enak. Enak. Emang goyangan saya kurang gurih. Iya, gurih. Emang setrikaan saya kurang rapi. Iya. Saya jawab apa? Ya, susah juga ya. Iya, makanya saya nggak ada. Satu cukup. Iya. Kecuali emangnya kitanya lebih, Iya. cuman dianya kurang. Iya. Nah, baru orang lebih semua. Tapi kalau mau bahaya juga lu, bisa bahaya lu. Emang saya selebritis. Hah? Itu siapa sih selebritis? Anak siapa? Selebritis apaan? Abang mau ngomongin orang, disebutnya itu apaan? Kita ngomongin apaan, itu siapa? Lah, kita ngomongin orang. Selebritis. Iya. Itu anu artis atau artis? Oh, artis. Artis. Yang anu tuh suka diumumin kalau di orkes itu. Kita panggilkan artis ibu kota, begitu. Nah juga, bang. Lah, gimana sih? Selebritis apa selebritis sih? Yang di asal di infotainment. Oh, iya. Emang apa? Yang kagak tahu dia karyanya apa, tahu ada dia wawancara. Iya. Tapi ngapain? Emang apa dia? Ya maksudnya selingkuh kayak dia. Selingkuh. Selingkuh. Emang ada Banyak. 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 Kamu Bagi gua linknya. Link berita. Iya, berita. Emang apaan? Kan gua kudu namanya kalau nonton nih. Biasa kita dengerin lu cerita. Lah, kita belum percaya. Iya sih. Kudu kita niat dulu Ada faktanya buktinya. Mana kita nonton beritanya nih. Habis nonton beritanya baru dah Tonton gosip. Gosip. Selebritis, Bang. Iya. Saya kan bukan selebritis. Oh iya. Gitu. Makanya Saya nggak mau selingkuh. Iya. Lagi juga Indonesia udah mau main. Iya. Tapi gua ngeri dah. Itu jadi itu tingkah polanya. Yang begitu-begitu tuh, yang kagak baik ya kan, kagak semua selebritis jelek. Ada juga yang baik, karakternya bagus, banyak. Cuman ada juga yang mungkin dia hilap paling mah ya. Gitu. Emang doyan kali. Ah udah. Ya. Ini gua ngeri generasi muda ini, anak-anak bocah pada itu dia niatin begitu, jadi ah itu dia aja begitu. Kita begitu juga yuk, kali rencana begitu. Iya, ditiru namanya. Iya, kan kita ngeri. Kan public figure. Iya, makanya kan tempatnya ada orang pada niru jadinya bocah. Ngeri. Sekarang juga begitu, Bang. Kenapa? Bocah pada cita-citanya mau jadi selebritis. Lu kita tanya kecil cita-cita apa? Bocah sekarang mau tanya, Kenapa? Lu mau jadi apa tuh? YouTuber. Itu apa nih? Ah, orang marah ini. Abang mau mana? Di mana sih? Abang tahu YouTube? Tahu. Abang tahu Uber? Tahu. Nah, YouTube sama Cyber. Emang YouTuber apa sih, Bang? Ah, Tahu. apa? YouTuber. Ah. Itu anuan dia kayak, "Hai guys." Oh, anuan itu mah. Podcast namanya. Juga. Iya, poin di situ adanya. Ah, gua kurang paham begitu. Iya, tapi Orang. begitu ya. Abang tahu WiFi, tahu WiFi? Tahu. Enggak. Abang tahu hotspot. Nah, kebanyakan bocah tuh kalau minta hotspot sama WiFi nonton YouTube. Hotspot bukannya restoran yang itu ya, yang makannya dipakai di anu tuh, dimasak-masak dulu gitu. Korean barbecue itu hotspot namanya. Mana sih, Bang? Hotspot. Hot, panas, panas, spot, spot, tempat bunga, hotspot. Tempat bunga panas. Iya. Taruh di lapangan ya, Bang. Bakar bunga lu. Iya. Kacau. Bukan, Bukan. ini bukan. Jadi sambung sama internet, ada aplikasi. Oh, gitu. Aplikasi bakal nonton. Jadi dia pada mau jadi itu. Nah, iya, tingkah laku situ ada semua tuh, Bang. Apa aja diterkam Apa gitu, aja ya. Terkamin ya. Iya. Terkam pada tampol, Babanya lagi pada masak. cakar. Ini apa ngomongnya apa sih? Rekam. Itu gua Rekam. ngomong itu tadi yang nggak di anu tuh, gambarnya disimpan. Ya kan? Diambil gambar lu, Gambar diambil. Diambil suara lu, Nah, mati. Diambil napas lu. Mati udah. Iya, kan gitu namanya direkam. Itu kan begitu ya. Pada begitu terus ada lagi mau jadi ini, jadi enggak. Dulu Bang, abang tanya dulu. Iya. Coba. Dulu abang kecil tanya jadi apa? Gua dulu lagi kecil tanya mau jadi sopir kapal yang bisa terbang. Gimana? Gimana? Sopir kapal yang bisa terbang tuh. Jadi sopirnya gua. Kapal. Iya, Kapal di laut, Bang. Itu yang terbang. Pesawat. Iya, itu pesawat. Gua mau jadi sopir pesawat. Pilot. Karena PILOT, pilot. Oh, itu yang nyetir. Sopir kapal terbang. Gua harus kata. Oh iya, pilot. Pilot. Ya itu begitu pokoknya. Tiga ada keneknya nggak sama ya? Itu Saya belum, dia. saya belum pernah tuh naik begitu. Yang gua bingung kalau ada yang bang kiri, bagaimana dia turunnya ya? Iya, gitu tek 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 gitu. Iya. Yang naik angkot. Kan kalau kita mungkin gua mah kagak pernah naik pesawat, gua Emang- nggak ngerti. Emang ngeri nih gitu kan. Hah, apa, Bang? Ih, naik pesawat gitu sih ngeri aja. Ya, tinggi banget, Bang. Lah iya. Kalau saya pengen berak gimana? Heh, ada WC-nya di dalam. Ada. Iya, lu nggak usah Kirain gitu. khawatir. Aduh, berak mungkin turun dulu. Yang kagak ada di dalam pasar, kagak ada. Nggak ada ya? Kagak ada pasar. Dalam. Iya. Abang dulu tanya gitu. Iya, itu tanya. Mau jadi pilot. Iya, lu apa? Lu. Saya. Saya mah benci cita, Bang, hidup. Lah gimana sih? Saya mah udah hidup hidup aja. Oh gitu. Ngikutin alur. Oh. Jalan aja udah. Makanya sekarang lu aneh. Apa aja sih masih kerjain? Apa aja? Iya, emang nggak punya cita-cita. Tergantung anu aja ya. Tergantung kondisi aja. Iya. Misalkan nih, lagi nggak punya duit, Ah. ada panci nganggur nggak dipakai sama bini saya jual. Sian. Cita-cita lu apa? Cita-cita gua itu anuan, pengusaha properti. Itu apa lagi? Properti, Bang. Ada yang jual-jual inian, kayak mebel, rumah. Oh, komplek. Taunya gitu jual Iya. properti. Kalau begitu dari yang kecil-kecil dulu. Emang lu kira beli rumah kagak ada pancinya? Kan Iya. gitu. Terus nanya lagi. Asal apa? Asal ada apa, bon kosong. Iya. Set. Itu kan biasa ada kacang tuh. Ya. Kacang saya cabutin, kacang saya ambil, batasnya tancap lagi. Ketahuan saya, oh jadi apa lu? Saya jual ya. Cita-cita saya jadi Lu mah maling, itu mah maling lu namanya. Eh, namanya sesuai kondisi. Lah kan punya orang. Saya tanam lagi, Bang. Lah kan buahnya tapi lu ambil kacangnya. Ya kan bonannya kagak. Lah kan kacangnya hilang, ntar dipanen orang ada kacangnya. Yang penting bonannya masih ada, rambutan aja rambutnya doang. Punnya kagak diambil. Iya. Lah tapi kan kagak, yang punya nggak tahu. Apa-apa. Penting ada kesempatan. Tuh lu begitu sih. Iya. Juga, anu juga begini saya ntar. Lah itu ngomong-ngomong kesempatan itu, Nah. itu mungkin sampai kejadian-kejadian begitu selebritis karena nggak kesempatan kali, Mas. Bisa jadi. Ada kesempatan, ada kemauan, Bang. Kalau dia kagak mau mah. Iya ya. Dia kata ada kesempatan mah nggak. Kalau nggak mau nggak bakal. Jadi ya. Iya. Abang juga kalau misalkan mau mah Hah? mau. Mau ngapain? Apa sih abang? Hah? Kalau misalkan nih, abang ada kesempatan, sepeda ada di depan rumah orang banyak banget. Iya. Abang mau nggak ngambil? Gua ambil. Yang sepeda gua taruh situ. Ambil orang. Oh, sepeda orang. Ya, abang kan bukan orang. Eh, apa? Iya. Eh, Sepeda orang Iya. depan rumah. Hah? Abang mau nggak ambil? Ya kagak lah. Biar ada kesempatan? Ya kagak lah. Emang dasarnya emang mau. Oh, begitu. Iya. Iya, tapi gua mah sebenarnya masih banyak figur lain yang bisa ditiru juga. Ngebuat Banyak. gitu, yang karyanya bagus, yang emang dia, wah itu kalau syuting, totalitas banget itu. Set, kita emang kadang gitu, Bang, datang ya, syuting ya, Nah, pagi. Iya, Tadi calling, jam berapa? Jam 5. Jalan. Iya, jalan ketok-ketok. Nyampe sono habis subuh, bayang tuh, bayang berangkat. Iya. Deteknya jam berapa? Siang. Iya. Tapi gua kemarin ada niat film. Ini gua kata nih pemeran ini dia konstan banget ini dia peranin. Iya, ada orang nangis, ada orang dateng rame apa ini. Dia mah kagak gerak, gak gitu pisan dia mah. Kagak, kalau orang pada apa nggak ngaruh dia. Nggak ngaruh dia mah tiduran aja merem dia mah. Gitu. Atas ya, Bang. Total banget gua itu, gua kata gila itu dia. Itu dia kalau gatel gimana, apa pengen ngentut. Ya kalau kentut kan nggak digaruk, Bang. Tahu nggak? Itu kalau dia gatel gimana pengen kentut. Masa abang kentut bang garuk pantat abang? Iya kan? Nah, gue bilang itu perannya cakep banget. Gue bilang ini dia dari semua nih yang gue tonton di film. Dia doang nih yang Paling bagus. Perannya paling bagus. Emang jadi apa Bang? Itu yang meninggal. Diem aja dia. Tutupin bahan lagi. Iya, belonjornya belonjor coba itu kalau lu kita pikir-pikir. Apa kagak capek dia itu begitu aja. Kalau gatel gimana gatel? Ada laler nemplok gimana? Ya orang mah yang lain pada ngomong dia mah nih, nangis ada yang tidak begitu nangis dan gerung-gerungnya. Wah, dia kan. Tidur tidak ada dia. Iya kan. Dia Diem aja, diem aja. Diem aja dia mah. Emang namanya mati. Iya, perannya begitu. Bodo amat orang mati maling bangun, Bang. Ya kan gue bilang yang cakep begitu. Cakep ya? Peran itu perannya. Iya. Bagus itu. Enak cuman itu dia. Acting totalitas. Totalitas. Iya. Sama satu kalau sekarang gue ngetun di TV-TV. Punya TV. Iya. Hah? Punya TV. Nonton tetangga. Oh iya. Itu dia kalau berperan ini Hah? dari mulai episode 1 sampai episode 1000 berapa tahu itu peran dia sedih mulu sedih. Oh. Ya begitu, orang ada senangnya. Ya asal baru senang dikit dijahatin lagi. Iya. Asal yang jahat udah ketahuan minta maaf, udah maafin lagi. Maafin lagi. Kata gue nih ada begini begini. Ada, Gue Bang. mah kalau dia jadi dia begitu. Iya. Iya, gue mah gua hajar pisan sama orang gua udah kawan sama gua hantam langsung. Begitu. Emang ketahuan salah lu. Iya, ini mah hebat ya. Diulang-ulang. Ntar itu udah dimaafin, yang jahat. Jahat Begitu begitu lagi. Ntar di apa aja dah, Apa pokoknya kan kita emosi gitu jadi nonton. Iya, saya gedek juga. Gitu. Ya, Iya, abang gua saya gedek bang ya dia. Iya, gua rumahnya di mana sih tuh orang nunggu pencariin gitu. Itu dia mau aja lagi dia dijahatin gitu. Dijahatin begitu ya. Iya. Emang kadang kadang sama si Ano tuh kita siapa? Si si Siapa? Putri Ratna tuh. Siapa sih? Kita ngomongin apa sih, Bang? Itu tadi yang orang pada berantem. Hah? Ini dia pada jahat. Orang pada jahat, pada dibayarin lagi begitu. Tahu. Itu kejadian di mana sih ya? Lah, asal sama abang doang di mana sih, Bang? Ya gue mau ingat-ingat aja gue begitu, kayak di mana gue? Di mana ya? Emang TV, TV. Siapa nggak mau nyebutin? Iya. Tapi Gitu. ada kali orang kayak gitu mah. Ada kali mah, cuman anda mudah-mudahan mah yang dikirim yang gak aja. Ada aja. Jahat jangan tiru. Iya. Jadi bocah sekarang juga kalau mau jadi apa kata lu tadi? YouTuber. YouTuber selebriti. Iya, jadi YouTubernya yang bagus itu yang manfaat. Cuman naiknya karena karya, Bang. Kan kata artis itu art, seni. Art, iya. Artis seniman. Iya. Sekarang mah Dia bebacotan doang, bikin kontroversi. Disebutnya artis. Lah, seninya di mana? Kontroversi. Gua tadi dengernya kontrasepsi. Beda lagi. Ya maklum, kan sore banyak angin nih, suara bawa angin. Iya, udah gitu pakai sarung mulu lagi. Iya. Adem bon ya. Gitu. Ah, gua pegang-pegang mulu nih. Ya, cuman ya begitu dah pokoknya. Iya. Kalau kita ngeliat-ngeliat, iya orang akan pada karyanya disebutnya artis. Iya. Harusnya ada selebriti. Iya. Dia cuma hanya selebrasi. Selebrasi tiap hari hore. Hore, Kagak ada sedihnya. Nggak ada sedihnya. Mau listrik habis, Habis. Mau gas habis, Nggak ada pikirannya. Pokoknya dia mah senang. Senang aja dia mah. Iya. Coba kalau dia teh menangis barang dia. Iya. Rubuh lagi. 5 kali 6, 4 5 6 kesonoin. Terus di rumah pencet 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 pencet, terus saya wah.